Air feadh na dùthcha, tha tachartasan ceangailte ri gin ri fhaicinn, bho lochan na Gàidhealtachd gu sràidean Ghlaschu. Melbourne gets real dark in July. That's when I run out of my beer supply. Baby, if you care to ask me why. Airson a' chiad uair, tha fèis eadar-nàiseanta gin a' tachairt ann an Glaschu, 's daoine bho fad is farsaing ga frithealadh. There are so many wonderful Scottish gins out there, all with their own character and story and difference, but also, I think, a lot of pride as well. Scotland's just really got a good name for produce and for good quality exports. And I suppose gin's kind of hanging on to the coattails of that. Tha Alba a-nis a' leantainn gnìomhachas ùr, 's an dùil gu lèir aig a chasan. People see it's from Scotland and they expect good quality. A h-uile duine a' feuchainn an gin, gu h-àraid anns a' bhaile mhòr cuideachd, anns na gin bars mhòra, tha iad dìreach raving mu dheidhinn an gin, tha e sgoinneil. Tha daoine air a dhol às a chiall airson an spiorad seineabhair, 's a-nis barrachd air 7 às gach 10 botal ann am Breatainn air a dhèanamh ann an Alba. Bho ùpraid am baile mòr gu sàmhchair tràd na Hearadh. Dachaigh an clò mòr, 's ainmeil airson na beanntan àrd 's na seallaidhean eireachdail. A-nis taigh-staile ùr. Ann an 2015, thàinig crìoch air 7 bliadhna de dh'ullachadh le fosgladh taigh-staile ùr aig teis-meadhan an Tairbeart. Seo agaibh a-nis stail gin againn. Tha Coinneach MacIlleathain a' stiùireadh riochdachadh an gin. An adhbhar a chruthaich an Gàidheal a' chompanaidh, an toiseach, 's e a bhith a' toirt obair seachad. 'S e dìreach rud a thoirt air ais dha na Hearadh a bha esan ag iarraidh. Thàinig e gu bith gur e an t-uisge-beatha an rud as fheàrr, o chionn 's e long-term investment a th' ann. Chan e mar tòrr obraichean, tòisich iad 's falbh iad ann bliadhna no trì no ceithir bliadhnaichean. Agus bha e a' smaoineachadh gun toireadh seo obair seachad dha na Hearadh, muinntir na Hearadh, airson bliadhnaichean ri thighinn. Agus mar sin, 's e social project a bh' ann, airson obair a thoirt seachad dha na Hearadh. Agus anns a h-uile càil a tha sinn a' dèanamh, tha for, with and from the Isle of Harris anns a' chiad value a' chompanaidh a th' againn, agus feumaidh sinn sin a shealltainn ris. Sinn ag iarraidh daoine sna Hearadh a bhith dìreach a' tighinn a-steach 's a' falbh às, dìreach mar gur ann leothasan a tha e, 's ann leothasan a tha e. Sin an idea a th' againn, gur e seo taigh-staile na Hearadh. A h-uile càil a tha sinn a' dèanamh, feumaidh e a bhith a' sealltainn na Hearadh do dhaoine. Seo i, mar a chanas iad, an dodach. Seo, sin an seo a bhios spiorad a' tighinn suas, bidh e a' fàs fuar, dol na uisge a-rithist, agus an uair sin bidh e a' dòrtadh a-mach an seo, agus an uair sin bidh sin a' dol sìos gu na tancaichean againn. 'S e a' mhuir a bha cudromach dha na Hearaich o bhliadhnaichean, agus mar sin, 's e sugar kelp, lus, a tha ceangailte ri na Hearadh. Gheibh thu dàrlach dìreach na mara bhuaithe, agus 's e àrlach brèagha a th' ann, àrlach an tràigh, àrlach na creige, na sgrèibh mhòr. 'S e sugar kelp, tha e pailt, agus tha e ceangailte ris na Hearadh, ris a' mhara. Bha e buntainn dha na Hearadh, bha a h-uile duine sna Hearadh a' coimhead air an àite seo, 's bha iad gu math pròiseil mu dheidhinn, agus cha robh againn ri dhèanamh ach obair a dhèanamh, airson a dhèanamh ceart. Cha robh clue aig duine againn nuair a thòisich sinn dè bha a' gabhail àite, agus chanadh cuid nach eil fhathast, ach tha sinn toilichte mar a chaidh a h-uile càil. Ach tha mi gu math pròiseil mu dheidhinn, a chionn 's e, bidh seo a' dol airson na bliadhnaichean, nuair a tha mise retired, agus fada a bharrachd air sin, tha sinn an dùil. Agus gu dearbh, 's dòcha nach bi mise ag obair an seo nuair a tha 10-year-old no 12, 20-year-old a' tighinn a-mach. Ach bidh e a' tighinn a-mach. Agus bidh daoine a' coimhead air adhart ris, agus bidh stòiridh mhòr a' dol air adhart mu dheidhinn seall an 25-year-old againn. Agus 's e na balaich a tha ag obair an-diugh a bhios a' cruthachadh an stuth seo. Thig crìoch air an t-saoghal, ach saoghal a mhair gin. 'S mi dòchasach.